Yağmur yağıyor. Şu burada pek bir şey yok. Şunu. Hemen şunu kurtaralım. Yoksa üzerine gelecek. Oraya geçmek gerekiyor. Bak. Şöyle. Bir dakika buradan. Tamam. Olmadı gibi bir de elimi çizdim. Şöyle kal burada işte. Şu kuruyanları hemen alıyoruz ki gücünü almasın gülümüzün. Mesela şunu hemen şu aslında kesmek gerekir de şimdi ben gördüğüm yerden topluyorum. Oo, mis kokuyor valla. Gül döktüm yollarına. Evet, gül döktüm yollarına. Şarkısı gibi. Şimdi bunları da alayım bari. Hemen gelmişken. Şöyle. Böyle. Şurada geçmiş. Bir ara bunları makasla temizlerim ben. Ne güzel şeysin sen. Bakar mısınız? Şu. Bir de şu. Arkadaşlar bugün erik şurubu yapacağım. Bir komşumuz bize bolca erik vermişti. Nasıl değerlendirelim diye düşündük. En iyisi erik şurubu yapmak. İstediğimiz zaman suyunu tüketebiliriz. Hop. Böyle ilk önce ben bu erikleri bir kaynattım. Tarçınla beraber. Bir tane tarçın içine olacaktı. Bakın. Henüz şekerini koymadım. Sonra şekerini koyacağım. Şöyle içe. Hop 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 hop. Şimdi ben bunu yaparken bir yandan da tenceremi yıkayayım. Hemen şöyle bir sudan geçirdim. Evet, sesler gelebilir size. Çok yoğun sesler. Evimize korniş takılıyor. Şimdi evet. Biraz da buradan.
Erik şerbetlerimizi yaptık, bitirdik. Yani şurubu da diyebiliriz, şerbet de diyebiliriz. Böyle dinlenmeye aldım. Biraz tabii soğumaları gerekiyor. Etiketleri soğuduktan sonra yapıştırdım üzerine. Yazıp yapıştırdım. Daha sonra bunları kilerime koyacağım. Ne zaman istersek böyle sularımıza katarak, tabii ki bu kadar yoğun koymayacağız. Bunlar bir erik suyu değil tabii ki. Yoğun olduğu için sularımıza veyahut da işte maden sularına karıştırarak aromatik bir şekilde getirip içeceğiz. Hem içinde hiçbir katkı maddesi yok. Sağlık tamamen erikten yapmış olduğum, yani içinde böyle limon tuzu gibi herhangi bir şey yok, bir katkı maddesi yok yani. Sadece şeker zararlı, onun içinde zaten az koyuyoruz sularımızın içine. Bu şekilde tüketmeyi düşünüyoruz. İnşallah sağlıkla tüketiriz. Böyle bittikten sonra izlemesi çok güzel. Tabii biraz emek veriliyor. Kayınvalidem hep söylerdi, emeksiz yemek olmaz diye. Hakikaten de öyle. Emeksiz olmuyor hiçbir şey. Emek veriliyor ama sonuç güzel oluyor. Çok güzel böyle izlemesi şimdi. Arkadaşımın bana yapmış olduğu doğa resmi çok güzel, çok beğendim. Defalarca teşekkür ettim. Tekrar teşekkür ediyorum. Böyle ormanlı, dağlı, akarsulu bayılırım. Çocukluk arkadaşımın bana yapmış olduğu yağlı boya tablosu. Bunu da size göstermek istedim. Videolar kalıcı olsun. Of, yağmur sizi nasıl görecekmiş. Sevgili izleyenler, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.